Na prezentację tej maszyny Benelli kazało nam długo czekać. Wiem, jak dużo osób jest ciekawych. Czy nowy model powtórzy sukces pierwszej terki? Benelli postarało się? Czy jest godną konkurencją dla uznanej Japonii? Cóż, wraz z Alienem zabraliśmy nowe 700 w podróż po Rumunii, na najlepsze drogi w Europie, by móc wam opowiedzieć, na co możecie liczyć z nowymi TRK 702. Czy mi się wydaje, Kamil, czy my jesteśmy najszybsi tutaj na Transfogarskiej? Tak to wygląda na chwilę obecną, ale powiem Ci, że no tak, kurde, nie chcę przechwalić, ale wyjątkowo dobrze się czuję. Ale wiesz, Nie wiem, czy nawet nie słodząc motocyklem, czy coś w tym stylu, po prostu wyjątkowo dobrze się czuję na tych zakrętach. Fajny asfalt, dobrze klejący. Pirelli Angel to wiem, że są bardzo fajne, zresztą już nie ma aniołka, już jest diabełek, więc Diablo Rosso prawie. Przy siatce z tego na to, aha, ten jest taki bardziej... narowisty się czułem na nim. A ten jest taki bardziej sprężysty i właśnie, nie wiem, no mi bardziej pasuje mimo wszystko ten charakter. A ja wolę ten. No, kurde, wiesz, mamy... Wiesz co? Bo wyłazi ze mnie mały wariat. No, Daniel. słuchaj, no, z kogo jak nie z ciebie, no. Ej, Dobra, tylko to tak. Nim przejdę do konkretnego omówienia motocykla, przedstawię wam, jak ja patrzę na ten model w gamie Benelli. Więc cofnijmy się do 502. Pierwsza terka miała zrobić zamieszanie na rynku motocykli Adventure, a raczej taki rynek budować. Oczywiście nie całą klasę ADV. Nie. Chodzi mi tutaj o motocykle kategorii A2. O maksymalnej dostępnej mocy. Było kilka mniejszych, 250-300 cm, ale w topowej pojemności dla kategorii konkurent był w zasadzie tylko jeden, CB500X. Benek, moc i pojemność taka sama, ale wszystko inne robił zupełnie inaczej i z mojej perspektywy lepiej. Za dużo niższą kasę dostawaliśmy dużo więcej motocykla. Z jednej strony gabaryty, a z drugiej strony wyposażenie seryjne, wygląd jakby był młodszym kuzynem Multistrady, do tego dwie wersje szosowa i X. Był ciężki, ale wiecie, w kontekście ceny to wszystko wyglądało naprawdę dobrze. Co docenili klienci w zasadzie na całym świecie. Doceniłem też i ja. Motocykl ten trzymałem aż 5 lat. Czemu wspominam o 502, skoro TRK 702 nie jest w żaden sposób następcą? I tak, zgadza się, ale w moim odczuciu i po przewertowaniu wszystkiego, co Benelli pokazywało do tej pory, mam pewną teorię. Modele motocykli miały być dwa, co pokazuje nawet zapowiedź z kanału Benelli. TRK 800, najprawdopodobniej z piecem z Leoncino czy też 752S, no i właśnie 702. Ten pierwszy obstawiam, że się jeszcze pojawi i będzie tym wypasem, próbą ataku na klasę bardziej premium. TRK 702 myślę, że ma być kontynuacją sukcesu 502.
Za możliwie najlepsze pieniądze dać bardzo sensowną maszynę, nie idealną, ale w całokształcie taką, przy której musi się zatrzymać i wziąć ją pod uwagę. Przyglądnijmy się więc temu pakietowi, który czerpie wiele wspólnych elementów z mniejszym pojemnościowo obratem, co zakładam pozwoliło na solidne oszczędności i rewelacyjną cenę końcową. Głównie mowa tu o takich najprostszych rzeczach, wiecie, kierownica, handbary, lusterka, kilka plastyczków wypełniających i osłaniających ramę. Sama rama dzieli wspólne elementy. Pokrewne mamy tutaj układ wtryskowy, hamulcowy, czy też zawieszenie. Zdecydowanie jednak powiedzieć muszę, elementy może i są wspólne, ale zestrojone na nowo. Na przykład zawieszenie, lagi średnicą i wyglądem identycznie jak w 502. Zestrojone są jednak inaczej. Małe skoki, na które wszyscy narzekają, tak naprawdę nie mają tutaj kompletnie znaczenia. Wersja bez X to typowa szosowa, którą porównać można bezpośrednio na przykład ze sporo droższym Tracerem 700, od którego skoki ma przecież nieco większe. W asfaltowych kategoriach bez X jest kocurem. Geometria w połączeniu z felgami 17 cali prowadzi się na winkach bardzo pewnie, łatwo się składa w zakręt i pozwala na dobrą kontrolę w złożeniu. Stabilnie jest też przy prędkościach autostradowych. Swoją drogą VMAX na niemieckiej autostradzie biegnącej przez Rumunię jakimś cudem to jakieś 210 km na godzinę, minus 15 km przekłamania przy tej prędkości. Jeśli zapytacie co z masą, to w trakcie jazdy nie czuć jej. Dopiero przy wolnych manewrach czy przy prowadzeniu motocykla może dać się we znaki. Silnik to kolejna poniekąd oszczędność, ale oszczędność, bo bazą jest tu jednostka pewnej japońskiej marki, pewnie każdy zainteresowany coś niecoś na ten temat już słyszał. Nie jest to jednak aż tak istotne, bo ludzie z Benelli przysiedli do piecyka i dali nam naprawdę kawał ciekawej konstrukcji. 70 koni i 70 Nm pozwala na naprawdę sprawne przemieszczanie się tym pojazdem. Górskie, kręte i strome podjazdy nie robiły wrażenia na tej jednostce. Wyprzedzanie w 500 przeskoczycie jedną maszynę. Tu odwijacie, przeskoczycie spokojnie 2-3 tiry za jednym zamachem. Ok, wykorbienie 180 stopni powoduje, że maszynę trzeba kręcić, by móc tą moc wykrzesać, ale idzie to idealnie w parze z prowadzeniem. No mówiąc krótko, jest agresywnie. Skrzynia chodzi bardzo dobrze, zarówno w górę jak i w dół. Cieszy to tym bardziej, że trzeba dźwignią zmiany biegów trochę jednak pomielić. Mankamentem, do którego muszę się przyczepić, to neutral, którego stosunkowo trudno jest wrzucić. Ale tak, to jest git. Nie bez znaczenia jest budowa skrzyni, którą w razie naprawy wyjąć można bez rozpławienia silnika, co znacznie obniża koszty ewentualnych remontów, które nie sądzę, żeby pojawiły się jakoś specjalnie szybko. Dodam jeszcze, mimo kręcenia wysoko na obrotach, motocykl mieści się w spalaniu około 5 litrów na każdą setkę. Naprawdę dynamiczne jazdy. Delikatnie używając manetę, da się zrobić 4 litry na stówkę. Czyli rewelacja jak dla mnie, bo 502 przy podobnym traktowaniu łyknęła na luzie 6, może i więcej litra. TRK 502 i 702 mają te same układy hamulcowe. Na przodzie dwie tarcze 320 mm zatrzymywane przez czterotłoczkowe zaciski radialne sygnowane logiem Benelli, choć bardzo mocno przypominające wyglądem produkt Brembo. Ja do działania, a raczej siły hamowania przyczepić się nie mogę. Jak widzieliście przed chwilą, błąd w zakręcie, fiksacja wzroku i hamowanie awaryjne. Zastosowany tu układ, że tak powiem, wybronił się wzorowo. Okej, klamka pracuje trochę gumowo, ale samej siły do zatrzymania 230-kg motocykla nie zabraknie. Wiem z doświadczenia, że założenie klocków markowych jak EBC, Wesrach czy nawet znalazłem ostatnio Brembo zdecydowanie poprawi ogólne odczucie. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, czuję się tutaj bardzo podobnie jak na 500. Nie brakuje mi miejsca. Pro tip, jeśli chodzi o dwumetrowców, gumowe podnóżki wywalić, zostawić metalowe sety. Macie lepszą przyczepność buta do podnóżka i macie troszkę więcej miejsca. Siedzi się poprawnie, wyprostowany, kanapa jest wygodna, jest długa, więc bardzo fajnie można się tutaj, wiecie, składać, ułożyć poprawnie i adekwatnie do tego, jak szybko pokonujecie daną trasę. Więc myślę, że jest poprawnie. Od razu zaznaczę i chcę o tym wspomnieć po raz kolejny, bo jakiś głupi mit powstał, że jak jesteś wysokim gościem, kup sobie X-a. Dlaczego? X nie jest większy, jest wyższy, ale siedzi się na nim dokładnie tak samo. On jest po prostu wyższy, więc w tym konkretnym przypadku, jak stoję na światłach, to będę siedział na nim tak, a nie tak.
Na koniec sprawy mniej istotne. Wygląd. Kwestia gustu, ale to tłumaczenie o światłach z przodu inspirowanych goglami motocyklowymi coś w sobie ma. Motocykle zdecydowanie przyciągały wzrok ludzi na drogach, a w lusterku wstecznym natomiast motocykl budzi respekt. Wiecie, wygląda tak wściekle, dynamicznie, no ładnie po prostu. W przeciwieństwie do bagażnika. Pierwsza rzecz, którą bym wywalił, jest szpetny po prostu. Nawet na filmach promocyjnych go nie ma. Okej, fajnie jest jak planujesz zamontować topcase. Do przewożenia sakwy, jak w moim przypadku, seryjnie trochę nieprzydatny. Nie ma punktów zaczepienia dla haczyków, wiecie, tej gumki, takiej ekspandera. Są jednak dziury konstrukcyjne, w których takowe wypustki można by łatwo zamontować. Ale tu trzeba już o tym dodatkowo pomyśleć. Kierownica mogłaby być trochę szersza, bo jest mało miejsca na montaż dodatkowych akcesoriów, jak telefon. Szkoda, że nie ma uchwytu na przykład do nawi nad zegarami, tak jak było w TRK 502. Z drugiej jednak strony, po co nam dodatkowe nawi, jak mamy ten spory ekran? Jest duży, czytelny nawet w ostrym słońcu, a wyświetla tylko podstawowe informacje. Jest komunikacja po Bluetooth z telefonem, gdzie dostaniecie info o stanie naładowania, zasięgu i powiadomieniach z telefonu. Przez Wi-Fi i aplikację Carbitride na ekranie będzie się wyświetlało powiadomienie o następnym utworze, czy też nawigacja oparta o Google'a, choć to wymaga dodatkowego abonamentu. Jednakowoż bardzo fajnie działa, jest też opcja mapy terenowej, także spoko pakiet. Podsumowując ten mój długi wywód, jeśli jesteś użytkownikiem aktualnej 502 i marzy Ci się coś większego i zastanawiasz się, czy to jest dobre rozwiązanie, myślę, że tak, nie będziesz zawiedziony. Jeśli jesteś już doświadczonym kierowcą, który chce niekoniecznie dużą maszynę, ale taką wystarczającą na każdą okazję, na pewno musisz się przejechać tym i zobaczyć, że ta maszyna naprawdę może dawać frajdę z jazdy. Ja mam nadzieję, że w tym filmiku, w przebitkach wszystkich pokazałem, jak bardzo fajnie można się tym bawić, jak dobry jest to motocykl w tych pieniądzach, bo oczywiście znajdziecie coś lepszego, znajdziecie lepiej wyposażone motocykle z kontrolą trakcji, z super wyświetlaczem, z wieloma trybami jazd, ale z drugiej strony po co? W tych pieniądzach 32 000 do końca roku, jak to kupujecie, dostajecie kufry aluminiowe w cenie w zamian za opóźnienie, które zrobiło Benelli, dostarczając ten sprzęt. To słuchajcie, czego chcieć więcej? Maszyna, która wygląda bardzo dobrze, która bardzo dobrze się prowadzi, na której się wygodnie siedzi, bo jest dość duża i nawet ja dwumetrowiec się na niej odnajdę, która pięknie brzmi, ten wydech, ja nie wiem jak Włosi to robią, to jest na zasadzie chyba czary-mary, spełniamy normy emisji, ale ten wydech jest głośny. Przy odpuszczaniu gazu, schodzeniu z biegów będzie Wam strzelał. Mimo miejsca produkcji jest to motocykl zaprojektowany we Włoszech. I czuć tą nutkę włoszczyzny w tym wszystkim, te emocje, które dają Wam dużo droższe sprzęty. Na pewno warto się do tego przysiąść. Zapraszam na jazdy próbne, jeśli macie w swojej okolicy i przekonajcie się na własnej skórze co i jak. Ja mam nadzieję, że film Wam się podobał, że pokazałem wszystko to, co trzeba. Jeśli nie, piszcie, komentujcie, zadawajcie pytania, wpadnijcie do Michała Aliena, on też nagrał swój test świeżaka na Benelli, że tak powiem, więc będziecie mieli z dwóch różnych perspektyw opinię o tym sprzęcie. Zapraszam na test 702X, którego zaraz dorwę się ograć, bo tamto to już jest zupełnie inna maszyna, wbrew pozorom, ale dowiecie się dlaczego. Zapraszam na następny film, a Ty już teraz kliknij subskrypcję.